Préfet, sous-préfet de l'arrondissement de Niodior, a ndoon teen a préfet du département de Foundiougne, madame le gouverneur, ministre de l'Intérieur fa président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye. Ngidma kilifa diine ka fop, ngidma imam fa Ciñum, ngidma délégué de quartier ke. Donc comme nete layteena rek, danaka tike laaca ñaal to fa lay fane a waxa ñako o may, nda ino fop in tënkuywanga ke andoona ga ten ref xutba fane xan ne o njiriño maak ten i ngi'u teen, o njiriño maak itam ten i nanu teen. I ndaa koy i njexa tok a toka le i njena ten ref ga ilimaan a sasa in sas fane te sasna in ten ref ga ndi diine fane o feet nama waru waaxo nan, ndaa o ɓaatangaan o gas saate fane o feet nama waru waaxo geenoorit to a ñoƴoor xana moƴo ɗom, xana moƴo jafeñ. I ke andoona ga ten maak we mbaasu meen, i saɗakino bo bara moyit na ɓay in i njiit koy xana moƴo jafeñ na saate fane ke taxuuna manam a jeje jumtukaay kas ka ngarna ke te xemmaɗa maye ke te yaqa ten xupu, te ref ke andoona ga ten ref réseaux sociaux, a ref o téléphone, a ref WhatsApp, a ref groupe ke. Danaka famille ke fop a njaxasoora, parce que nanga nango yonga au lieu o jalik o reef i yongin muum ref tooki wiin we leya teen ka andoona ga warino lay teen. Na misal fa leŋ ke tana bo te doy waar, a jeje xarit ɗik ka andoona ga a yoona yoon, xarit fa leŋ fane ye um a jir ba son a xooya xarit fane mina koy xan ne ngim ka ndi xarites refo ndi refiro xarites, ya fane jira jir to buɗaama bo ma xoyaam na ordonnance o xeene itam a ret a lemina i yaarna aw gara o xotit ordonnance fane i yaarna fad te xooyin a xooyin a xooyin bo xay waxiran o daaw. I yete retna koy a ret me lakas we a lema den diw de foɗaam ga xarites a refa nda refe xarites laam jeam sola leyin o tena to fi'iran a soɓatina o xeene te laytehina o xaxa a reta jango téléphone ole ten a jikwin a jiktin ordonnance fane a ɓisanin no kiino xe andoona ga ten ref xarit fane. Yete fadiidna mbind na itam a soɓ ordonnance fane mene a lemina xarit fane o de a ten ɓisiidu ordonnance fane ke a lema pour ya fane a waago faƴo a ndaa o daawanga ordonnance fane o gar mbind na. Yete fadiidna itam a soɓin ma a commencer ino xasana xa taw bo xooyam waayiraam o jaaɓ te lemina xetna bo waayiraam o jaaɓ o téléphone ole xooyte'aamona ten jikum jikantin na ya fane ordonnance fane layaxamoona. Kon nak misal fana a lalta lal ga doomu adama fane ke te refna fop kumpa ref bo maad neke i ndefna fop kumpa ref leeg-leeg o xasana o kiino xe teen to ankiro sax ketna bo o xasanan xara ref i ñaal ne fadiid kaan tika ko ten o an kaaga fop refe ke wareena song yo. Ndaa koy i ngeɗa xo yaalo xe ro yaal a ci wiin we o muñ, a ci wiin we aussi patience, a ci wiin we aussi i yirmir, a ci wiin we aussi i siktir. I ngeɗa itam saate fa neke i ndefna wiin we ɓaato muñan wiin we laam développement waaxe je to décision yoke njangaan décision nu jangeena leeg-leeg te fod took o kiin a jakaraar fo ten ndaa koy nu an ga i kilifteef ten nanu neen ken ten tax bo saay nu i mbaam noona waxtu fa neeke wala i toloor meeke i nanga nango saquywa took wiin we yirmande in saquywa na den aussi o waasanel parce que sikan wiin we fele itam o sikananga den itam nu mbodranganga na jeya courage fa na lemtoona den ga de mbasanom xaq xaƴa jombe ke andna ga ten o jala a jeya ka andoona ga yaqanano den wala a jeya ka andna ga jangano to mbutiran neen. Ndaa i ngeɗana kilifa ke, ngeɗana ilimaan to mbasana fop to mbaasnowa fop, ngeɗana aussi saate fane te jeg jam saquywa na imam itam te ñaanan saate fane ndi o ñoowole yooɓ a ñaanan saate fane ndi njofoor ne ɓaato a ñaanan saate fane ndi o foxole moƴel o sik laam o foxole tasaarwa to ware o foxole itam wen samra to ware ndaa samro yaal a ci'a in o muñ fa yirmande fa na i maadna ken. Assalamu aleykum wa rahmatullah.